大家好，今天我们要上我们的中文课。好，在开始之前，我们要先一起来站起来吧。Kita mau bangkit berdiri dulu, kita mau beri salam. 我们站起来。好，如果老师说同学们好，你们说什么呢？对，你们说老师好，好吧。Sekarang老师coba， 同学们好，老师好，好，对了。好，现在呢，老师要我们一起来祷告先吧。好，跟着老师吧，双手合起来，眼睛闭上，好了吗？好，跟着老师一起祷告吧。感谢耶稣，您对我们那么好，今天我们要学中文，请您包邮我们，谢谢耶稣，阿门。我们要唱一首歌，名《两只老虎》。好，我们一起来唱吧。好，我们可以坐下吧。谁还记得有两只老虎，一只没有什么？对，没有耳朵，真奇怪吗？aneh bukan? Satu tidak punya telinga. Kalau satu tidak punya apa? Itu 没有什么？ Wei pa toi, ekor. Minggu lalu kita telah belajar tentang耳朵、眼睛、嘴和鼻子，对了。好，现在呢，我老师要问你问。好，如果有头、肩膀、脚，我们说那个什么呢？ Kita bilang apa kalau ada kepala, ada badan, ada kaki? Kita sebut itu sebagai orang， benar。 orang 我们中文说什么？人，对。跟着老师一起读，人。再来一遍，人，对吧？然后呢，这个我们说什么呢？最上面的这个，对了。 bahasa Indonesia nya apa？ kepala， kita sebut ini sebagai kepala。Kepala 我们中文说什么呢？头，对，跟着老师一起来读吧。头，再来一遍，头，对吧？好，然后老师要下一遍。好，这个呢，我们说什么呢？这个，对 ，pundak， bahu， ini kita sebut bahu。bahu 我们中文说肩膀，对，肩膀，头，肩膀，膝盖脚，膝盖脚，你们还记得那个歌吗？好，对吧？肩膀。好，最后一个呢，这个呢我们说什么呢？对吧？ ini kita sebut apa？ kaki， benar， kaki， kaki 我们中文说什么呢？脚，
Iya, jauh. Ikutin老师satu kali lagi bacanya. Jauh. Cai lagi ci, satu kali lagi. Jauh. Doi jauh. Hao, sekarang ne, 老师要教你们. Ce ge ne, 你们知道吗? Ini kita bilang apa ini? Tangan, benar. Tangan, kita bilang tangan. Tangan, 我们中文说手，跟着老师一起来读手。Baca satu kali lagi, 手。OK, sekarang 老师mau tanya, kita punya berapa tangan? 对吧? Kita punya dua tangan, yang kanan dan yang kiri.我们有一双手 satu pasang tangan. Kita punya satu pasang. Seperti saat kita berdoa, kita bilang 双手 satu pasang tangan, 合起来 dilipat. Iya, 我们有双手一双手 satu pasang. Kita punya satu pasang tangan.好，跟着老师再来一起读这个字吧。Ikutin老师 baca satu kali lagi ini ya. 手，手，对，手 itu tangan. OK, sekarang 老师 mau kita sama-sama nyanyi lagi lagu 头肩膀膝盖脚。但是呢，我们要站起来吧。Kita bangkit berdiri dulu ya.好，我们可以坐下先吧。好，现在呢，老师要我们再来一起记得这个呢，我们印尼文说什么？ini kita sebut sebagai apa? Kalau ada satu kepala, badan, tangan, kaki, kita bilang itu orang, benar, orang.Orang, 我们中文说什么？对吧？人。再来一遍跟老师读。人。Kita baca satu kali lagi. 人。对吧？ Kemudian, 老师mau tanya lagi. Kalau ini, kita bilang apa tadi? Tangan, benar. Tangan. Tangan, 我们中文说什么呢？对，手，跟着老师一起读，手 ，ikutin 老师 satu kali lagi， 手，对吧？好，现在呢，老师要问你问，你们还记得吗？这个呢，我们说什么？对吧？眼睛，眼睛 ，mata， 好。然后老师要问你问，这个呢，我们说什么？对啦，耳朵 ，telinga， 耳朵 ，telinga。然后呢，这个呢，我们说什么？对，嘴，嘴 ，mulut。最后一个呢，这个呢，我们说什么？鼻子。对，鼻子，鼻子 itu hidung， 哎呀，鼻子 itu hidung， 好吧，我们一起来读一遍吧， kita sama-sama baca ya semuanya， ikutin 老师，眼睛，
眼睛，耳朵，耳朵，嘴，嘴，鼻子，鼻子。好啦，你们要记得哦，哪一个是眼睛，哪一个是耳朵、嘴和鼻子。好啊，好，当然好了，我们再来唱一遍吧，好不好？好，我们站起来先吧。耶、yeah, ，我们可以坐下了。好吧，现在呢，老师要你们一起来看我们的练习。Kita mau lihat sama-sama latihan kita. Kelihatan? Iya. Di situ ada gambar apa ini? Tangan, tuh tangan. Tangan, 我们中文说什么呢？对吧？手。手手 iya sekarang lause mau warnain gambar ini dengan warna krim nah yose kalian boleh pakai warna lain mau warna coklat warna putih warna krim seperti warna tangan kalian juga boleh gak usah disini pakai warna krim nah yose kita gambar warnain dulu ya tangannya Kita warnainnya pelan-pelan sampai semuanya terwarnai. Jangan keluar garis ya. Sudah. Halo, Ma. Punya lause sudah. Oh, tidak terlalu kelihatan ya. Iya. Selanjutnya, kalau sudah warnain tangannya, sekarang Lause mau ajarkan kita tulis huruf shou, shou zhe. Jadi yang pertama, tapi Lause di sini pakai warna hitam biar kelihatannya. Yang pertama, kita buat dulu pie di atas. Seperti ini, pie. Kan tahu lemah, pie. Pie. Itu yang pertama. Haole ma? Haole. Ruko haole. Yang kedua, kita buat garis lurus di yang di kedua, yang di tengah. Sudah. Kalau sudah, yang terakhir, yang ketiga, kita buat garis lurus juga yang paling panjang. Yang ketiga, seperti tulis huruf san, tapi yang pertama dia pie. Sudah, kalau sudah buat garis, terakhir kita buat suko. Suko. Iya, jadinya seperti itu. Woman xie hao le wo de shou zi. Jadi kalian tulis semuanya di buku latihan kalian ya, tulis rapi-rapi ya. Oke, jadi pembelajaran kita sudah selesai. Sekarang kita mau berdoa. Woman yao ichi lai bao gao. Kenca lao shi ba? Hai ji de ma? Shuang shou. Na yi ge shi shou? Dui ba? Shuang shou. He qi lai. Yan jing. Bi shang. Kenca lao shi ba?
感谢耶稣。今天我们学好中文了，请你包容我们的父母、老师和朋友，谢谢耶稣，阿门。好吧，我们的课结束了，我们要一起来唱我们的再见歌。好啊，谢谢大家，再见。